Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Sawah Jantan, Sungai Lasi, Kabupaten Solok, dan mudah-mudahan ado kaajaran. Semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo handaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Kadi! Oi! Batu! Cabiak, Kadi! Mari, ya. Kuah, hai. Kadi, kuah. Kadi, kuah. Cabiak, Kadi, kuah. Kadi! Tuah! Cabiak! Tuah! Taruih, Kadi! Cabiak, Kadi! Cuah, cabiak! Ubiak, cabiak, Kadi! Cabiak, Kadi! Cabiak! Tuah! Kandiak gadang! Cabiak! Oi! Kandiak gadang ko, kandiak gadang! Taruih binatang! Oi! Tigo ikua dah tagak siko ah. Lai, lai, oi! Takajuik ajo, jauah ka lari ka awak nyo tu nah. Siko tagak ah, sawah ko tigo ikua ah. Gadang-gadang, gadang-gadang dorom. Cameh, Wan. Lah lapeh kateh. Duo baliak kini. Ambiak kamera tu, kayu ka cari jawab masa gua mah. Iyo bagak ciek dah. Lapeh kateh. Itu dah anjing tu. Ha? Ya. Yang turun. Kajaran di dinding tadi gak, nak? Iyo, iyo, ini tu nah, dari dalam sawah tadi. Cik preman nah. Yo. Tigo urang gadang. Ko dakek, apo ko, dakek lingkuih tu ah. Kok ado udah tadi dah lalok udah nembak den. Ndak, bamo kah? Dek, ado pulo nyebut doh kajaran jadi ni kan, dok lari mari. Kena buru siko dulu, sikonyo cok enteh dulu, yo kamari pai. Batai! Lah lamo pai inyo baru. Perdana mangaja nah. Kan di bawah tu nyo kawan, nyo kawan. Lewat anjiang tu bawah tu, kawan. Ha, be. Ha, partamo ngajang. Mari. Tando lai. Ado harapan. Nyalak. Mak saro duo nah. Nan paliang gadang ko, nan malam itam ko. Di puncak nyalak ni. Ha, be. Caron jam baru lumayan lah lamo, eh. Ha, be, mari. Ha. Ha, mari. Be, capek. Ha. Be, lagi. Ha. Mari, ha. Ni, be. Ha. Be, ha. Oke lah. Ha. Oke. Ha, mari. Mari. Ha, inilah. Jabai! Abe! Talambek apak tadi. Ah, toh, buliah tonton urang, baso kito baburu di Sawah Jantan ya, Pak, ya? Iyo. Sungai Lasi. Be! Abe! Ah, mudah-mudahan bisa marenten ciek lai. Lai lamo aja pai. Jam baru, Pak. Baru sakali ko ngaja baru. Abe! Itulah tigo kali jiko ngaja nah. Nah, ngaja kandiak ah. Ah, aku ni pulang. Be, ha, ha. Oke. Be. Ha. Ha. Ih. Mari. Ha. Sudah iya. Mari lalu. Ha. Kau ambiak aia, mari. Mari. Ha, be, mari. Cantiang. Sambia manunggu kajaran, ha, ko baliau kakak kito di Sungai Lasi, basobok liak. Awak dari Silungkang, Bang, ke? Oh, dari Silungkang. Ha, mudah-mudahan. Yo, sambia manunggu kajaran kito, ha, mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Adegan Mak Bangkeh. Mudo Mak Bangkeh, ko nampak di apo nak? Oh. Pak dari tiok patang. Nonton buru ya. Sajak ni jarewek balo nak jaleh dah nak kamanakan lo. Ha, ko baliau kakak kito. Juaro nah. Juaronyo di Silungkang. Ha, ko baliau. Baburu kito di Sungai Lasi, batamu jo kakak-kakak rang Silungkang. Kalau lah dapek bini nan di ati, yo gak cameh diambiak urang, baik dak. Oh, juga ya. Sia urang dak ka cameh? Ha? Ha, sia urang dak ka cameh diambiak urang kekasih. Ha, jadi arti katonyo kito sambia manunggu kajaran, dicaliak juo pamandang-pamandang indah di Sungai Lasi, ya. Di daerahnyo di Sawah Jantan. Ha, ko balo bapak kito, bak kecek urang, jokok pai bakeh batanyo, pulang ka tampek babarito, tadorong nan ka manyentak, batuka nan ka masak, barubah nan ka manyapo. Ko balau sudoh bendang dalam nagari. Tamasuak kakak kito ko dari Silungkang. Ya. Ah, kito saksikan kajaran sabanta lai dunsanak. Suaro lamak. Apa? Oke, oke. Bawah. Urang nembak bawah tanah. Kecil yang banyak. Capek bana buka anjiang tadi, ndak dapek kamera awak dah. Iya, iya. Eh, manih suaro ka bawah kilo leh. Ah. Ciliang lai. Ciliang lah. Kijang lah. Dak kijang, dak ruso, dak ciliang, siko-siko. Ah, ciliang. Di ciliang. Oh, lapeh ini bunyi seronjang. Ayo! Nak anjiang bawah tu kadang-kadang buka kajaran nyo heboh sudah. Iya. Kalau siko tahan anjiang mangaja satangah jam. Daerah Sungai Lasi ko. Itulah anjiang kuat nah. Apa? Ah, lo santai nunggu anjiang lo lai. Santai lai. Baliak tibo di rumah ko, Ndo. Ya. Mak bangke. Aduh. Ih, kajar banyak sanak. Agiah, agiah kong dulu, agiah, agiah kong dulu, agiah kong dulu, agiah kong dulu. Buka, buka kabeknyo. Bek, bek, bawa bek. Jan nunggu-nunggu ikan. Tu kok kateh awak ni. Langsuang basuah-suah kan. Ni di ateh, di ateh tadi. Ah, lapeh baliak. Langsuang basosoh. Ah, saba kito nak, Kak, manunggu kajaran. Ah, baru sakali tu, ya. Ya dah, sakali kito kaja tu. Ha. Mudah-mudahan kajaran tu kamari dapek mahibur hati dunsanak kito yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Ya, mudah-mudahan ya, Kak, ya. Ado kajaran ciek lai. Yo, sanak, nampaknyo mulai ado kajaran ciek lai. Mudah-mudahan kajaran kamari sanak. Nampaknyo ka sampiang, ka bawah. Ndak naiak ka ateh nampaknyo raso nak. Yo, dunsanak, ado nan lupo dek Mak Bangke, dunsanak, tantang akhirnyo buru kito tadi. Tolong maafkan dunsanak, lupo Mak Bangke lah di rumah, Mak Bangke ambo kok tahu. Jadi seandainyo adegan nan Mak Bangke tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.